Witajcie moi roztomili. Z mediów, szkoda, że z mediów dopiero dowiedziałem się, że została powołana Rada Języka Śląskiego. No i ta Rada Języka Śląskiego liczy na to, że dostanie kasa z budżetu Rzeczypospolitej na nauczanie tego języka. Ale jak się obejrzał skład, kto tam w ta rada włazi, to poza profesorem Zbyszkiem Kadłubkiem, który operuje śląskim, który w piśmie go chyba żaden nie pokunął, żeby tak gryfnie napisać po śląsku, jak on poradzi. Ale boję się, że ten język będzie podobny do tego, co używają niektórzy, którzy do tej rady należą, a którzy języka śląskiego nie używają, albo im się zdarza używają. Na Facebooku dąbą treść tego, co o tym jednym z nich napisał świętej pamięci Darek Dyrda w Śląskim Zeitungu. I boję się, żeby ten język nie był podany na tym, jaki reprezentuje wybitny, w cudzysłowie, tłumacz na śląski. No ale to już się wejrzycie na Facebook. Zarazki pod tym filmikiem tam to będzie. No to do już zaś. Oby wam się darzyło tak jak mnie, albo jeszcze lepiej. No to pa.